Perakiraan curah hujan bulan Januari 2020, Provinsi Jawa Timur berkisar antara 168 hingga 751 mm. Untuk kriteria sangat tinggi, terjadi di sebagian kecil Kabupaten Banyuwangi, Probolinggo, Pasuruan, Malang, Kediri, dan Nganjuk. Perakiraan curah hujan bulan Februari 2020, Provinsi Jawa Timur berkisar antara 167 hingga 615 mm. Untuk kriteria curah hujan sangat tinggi, terjadi di sebagian kecil Kabupaten Probolinggo, Malang, Pasuruan, Mojokerto, dan Nganjuk. Perakiraan curah hujan bulan Maret 2020, Provinsi Jawa Timur berkisar antara 100 hingga 645 mm. Untuk kriteria curah hujan sangat tinggi, terjadi di sebagian kecil Kabupaten Probolinggo, Malang, Blitar, Pasuruan, Nganjuk, Madiun, dan Trenggalek.